«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Нападение. Ташланыу. Нападение на активистов. Әүҙемдәргә ташланыу. Нападение на активистов. Әүҙемдәргә ташланыу. На собравшихся у памятника Салавату Юлаеву активистов напал видеоблогер с газовым баллончиком. Салауат Юлаев һәйкәле янында йыйылыусы әүҙемдәргә газ һиптергесе менән видеоблогер ташланған. На собравшихся у памятника Салавату Юлаеву активистов напал видеоблогер с газовым баллончиком. Салауат Юлаев һәйкәле янында йыйылыусы әүҙемдәргә газ һиптергесе менән видеоблогер ташланған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».